Исәнсіз, саумысыз, құрмайды дұстылар, бұ топ-клип хит парады. Әм мен Ильяс Ғазизов. Атына сайын кеннәр әкірінләп суыта барса да, хит парадта тауыш беру қысқаннан қыза бара. Нәтижеде бір клип шып қалды, ә бір клип үстәлді. Қалғандар өз орындарын алыштырды. Әм бірінші өшетіп, өз ешлеріміздің сүртіп, яулық бұлғап, ұшырашылар насип болсын дия-дия, тылсым триосы білен сау болашабыз. Бұ атнада оларының клипі ең аз тауыш жиған болып шықты. Әуаларға олмашқа яңа клип, яңа есім Руслан Трапезников, әм оның қоя кетті мәхәбәтің клипі. Руслан үзі түмән үлкесінде туған, ләкін 92-ші елді алар ғойлесі білен Татарстанға күшеп келеді. Бірінші сыныпқа қадар татар тілінің бүтінлей білмеген егіт мектепні тамамлағанда үзі татарша жырлар яза баштайды. Бүгінгі күнде оның енді 2 клипі бар, шының бірсі бізінің кеп қаратта. Қаршы алығыз, премьера. Кішеді қызғана иді, екіміз ұшырашқанда. Еламадық та, әқ білмәдік те, юлыбыз айрылғанда. Қоя кет.
Узган атнада 6-чы позицияға мінген Ринат Рахматуллиннің «Синің көзлеріңеге мұңсу» клипі бүгін түшіп қалуға кандидат еді. Ләкин әліге ұңыш оның яқлы. Әміне өзіне келгенде Ринатның үші бік тұғыз. Кеше ол Уфада сольный концертінде шығыш ясаған болса, әлінде ертегі оның қызының туы екені. Еш парларын шын көңілден құтлаймыз, әм әші, әші дейіп қышқарамыз. 9-шы орын бігіп татлы түгіл шол. Бүгін 8-ші орында Динар Асылгәрәевнің сымлы махлибы. Бұл клип атна дәвамында көп кенә орындарын алыштырды. Хәтта орта орындарға да мініп түшті, әмма СМС-лар да қушылып бару нәтижесінде ақыр шекте 8-ші басқышта түпленіп қалды. Алайда ұзған атна білен шағыштырғанда бұл бір басқыш істерек деген сөз. Демек алдағы атналарда тағы да жоғарырақ міну шансы бар. Әмма бұл бары тек сізден тұра жамағат. Сіздің тауыш берулеріңіз нәтижесінде ғана клиптар түрлі орын алдылар. Бүгін Динар 8-ші орында. Алдағы атнада. Ты ее гонахты
әсән Башқалар бізні сыңғанлар ма Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт бит өзіңнің қуларда Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт бит өзіңнің қуларда Ғазаплы өкеніш қалмасын Орталай үзіліп язмышлар Сен мені, мен сені юғатмай Ясамып түзілмәс ялғышлар Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт бит өзіңнің қуларда Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Ясайық өмірні бар иті Иң матур, иң дәртлі йылларда Күртмәйік ятларны араға Бәхіт биттік бізнің қуларда Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт биттік бізнің қуларда Тілләрді тибірәлә бір өксіз Сыңғар ма, сыңғар ма, сыңғар ма Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт биттік бізнің қуларда Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт биттік бізнің қуларда Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт биттік бізнің қуларда Бәхітке әр кемнің өз юлы Бәхіт биттік бізнің қуларда Өткен атнаның премьерасы болған Лилия Мұлыгалиеваның «Біз бит ауыл қызлары» жырына түсірілген клибін тамашашы енді жаратып үлгерді. Һәм бүгін ол 7-ші орынны яулады. Лилия бұл күндерде тағы бір клипта түсе екен, ләкин актрисы болары. Чөнки аңа әни ролін тәкім еткендер. Һәм ол бик тілеп ризалығын білдірген. Чөнки Лилияның үзінің 2 спортсмен баласы бар. Қызықсынуының нәтижесində Лилиялар ғаиләсендә спортсмендар ғына яшауы ашықланды. Чөнки аның тұрмыш иптәше заманында жеңіл атлетика белән шөгыльләнгән. Хәзер қызлары да гимнастикаға бирелгән. Ә малайлары исә бузда кәшәккә көрәштерә. Лилия үзе Олимпия уеннарына кертелмәгән спорт төре белән. Ул да булса, үз илләрендә беренче кат белән икенче кат арасында баскычтан йөгереп йөрү белән шөгыльләнә икән. Көненә 15-20 мәртәбә менеп төшә ди ул әлеге араны. Әле күнегүләрен арттырып та җибәрсә, безнең китпарат баскычыннан да эскә үрмәли башларга мөмкин ул. Сәлем! Әдетләрні сақылыйбыз Ауылдан шыққаны бұлысақта Заманнан қалышымыйбыз Үш пішмақ бәлеші тәшіріп Екеш қылнақ сыйлыйбыз Мұл табынны қәні қонақшын Ауылның қызлары
да сауабыз, біз біш әмінді шабабыз. Кирек екен әлі қәттә, ұтынында ярабыз. Беріштен де қорықмайбыз, біз бит ауыл қызлары. Ұтта яңы суда батмай, ауылның елдізылары. Ауылы гүл бақша ете, қызларның болғанары. Шәкәрні де яплап яшәр үшін жердегі юлдызларын оңған тұрыш болсын қәр шап ауыл егіт қызлары гүрлеп балқып қына тұрсын татарның ауыл. Айгүл Рахимованың «Ялғыз қалуы яман» клипі бүгін минус бір позиция. Айгүл Инстаграм шілтерінде актив рәуіште фото сүретлер шығарып бара. Сұңғы үш сүреті жерші Гүлназ Батталов білен түшкені. Бірсінде оларының шешек кебетінде кімгедір бүлек алғанлары да айырым ашып күріне. Демек, Винни Пух мультфильмында сыман, ике өлешіп қунаққа баралар, ләкін кімге икенін, әйтмейлер олар,
Бірінші бішлікні Айгүл Бариева клипі ашып жібере. Бұл клип өткен атнада 8-ші басқыштағына тіберелген болса, бүгін жәхәт кіне іш басқыш іске секірген. Жәхәт кіне деп әйті бек дұрыс болмастыр мұғайын, шынки атна дәуамында ол дұрысырәгі Айгүлінің ижатын яратушылар бұл ұрын үшін нұқ күрәштілер. Бик көп СМС-лар юлладылар, интернетта тауыш берділер. Әм нәтижесін өзіңіз көресіз. 5-ші орын. Кисе күрмә бәрі, күйге алып қойтыр.
Игзек қызлар Рамиля һәм Разиля Батыроваларны мин танылган игзеклер белән чагыштырып карыйсы идем. Мәсәлән, абыйлы энелек Кличко, брати Грим төркеме, приключения электроника артистлары. Әмма ләкин алар үзләренең берәүгә дә ошамаганнарын һәм кабатланмас икәнләрен белдерттеләр. Әле өстәвенә Разиләсенең кызыклы бер шөгыле дә бар бит. Ул бәйләргә ярата. Муншалалар, төрле башмаклар, ойык баш, шапкалар. Кыскасы ул баштан аяк бәйләп киендерергә сәләтле. Әле инде бәйләгән киемнәр киеп Yeah.
Призлы үшлеккә күчәбез һәм 3-нче урында узган атланың лидеры Ирке һәм Бинер Сәлимовның яши хөрмәтле клибы. Үткән атнадагы ярышның шактый көчле баруы нәтиҗәсендә 1-нче урынга менгәч, бу атнада да беренчелекне бирмәсләр иде дип уйлаган идем. Ялгышканмын булып чыкты. Ирке белән Бинерның җанатарлары бу юлы бераз сынаттылар. Алар 3-нче урынга төшеп утырдылар. Әмма хөрмәтле телевизор караучылар, сез бу картинаны үзгәртә аласыз. Бары тик тавыш бирүне тагын да активлаштырырга кирәк булачак. Нишенче атна рәттән Гүлнәш Шакированың «Мәхәбәтсез булмый дөньяда» клибы лидерлар рәтендә. Һәм шунсы кызык, ул кабат икенче. Сез Гүлназга актив тавыш биргән арада, ул бу атнада гаиләсе һәм туган тамашалары белән җыелып, Балтач районы Арбор авылына әбисенә бәрәңге алышырга кайткан. Баксаң аларның бу ел саен кабатлана торган матур гадәтләре икән. Бу көнне бәрәңге бакчалары шаулап торган. Кемдер казый, кемдер шүпли, бәрәңге сабагы кага, капчык ташый, кемдер ашарга әзерли.
Шулайтып, әлігі бригада бір күнді шоқтығын азырлықтағы майданда бәрәңгіні олып та бітірәді. Гүлназларының іштәрі бітуге мұнша да әзір, шашлық білән яңа пішкен бәрәңгі де әзір. Телевизор қарапшылар ердәмі білән екінші орынды әзір. Ихтибар, ихтибар! Вот надо узнать, ты не ребулмаган. Инкуп таужиган. Клиплар карандаши стажиу яулаган клип Эльмира Нагимовадан. Оның алтын біртігім клипы дүрт атна бойы урта басқыштарда еріп тұрды. Әм нихайет ол біріншілікні яулады. Алтын медаль, шешеклер, папарацци һәм прессада зур шаушу. Бұлар барсы да алтын біртігім клипы хүрмәтіне. Thank you.
Шулай итеп, топ-клип хит парады бүгінге тәмам. Хазір топ-шығы бітуге, сіз тағын тауыш бере башты аласыз. СМС раушында, әм біздің сайтта сізден тауышлар кетіп қалабыз. Әйтірге ұнтып тұрам. Тауыш беру қағидаларында біраз өзгәріш бар. Бүгінге қадар интернет тауыш һәм СМС тауышлар клип ішін бір әр балғына кетірген болса, бүгіннен бір СМС тауыш сразу 10 балл істейшек. Демек, СМС тауыш берулер көпке пайдалырақ болып шығады. Сайтымызда күн сайын күннің екінші жартысында интернет аша берілген тауышларға СМС тауышлар да қушылып бара. Шуңа көрі ұшаған клипларыңыз үшін СМС тауышларына көбірек юлларға тұрышығыз. Тауыш беру алдағы жұмға күнінде күндізгі сағат 10-да тоқтатылды. Сіз де тауыш беруге ұмытмағыз. Мен Ильяс Газизов бүгінге сіздің білен сау болашам. Алдағы атнада ұшырашқанға қадар. Алып барушыларыңызға оқылы киімдер білен тәпмін түші Young Style кебетіне зор рахметімізді білдіреміз.